Padre Paulo Maia husu sarani sira atu reza ba Papa Francisco no kaer metin nafatin mensajen ne'ebé Papa husik hela ba povu Timor-Leste. Iha tersa semana ne'e, Dioseze Dili realiza misa rekuem ne'ebé dedika espesiál ba falesimentu Papa Francisco iha Igreja Katedrál Dili. Nune'e hafoin misa remata, iha entrevista Padre Selebrante Paulo Maia hateten, sarani sira labele haluha halo orasaun nafatin ba Papa Francisco, no kaer metin nafatin mensajen ne'ebé Papa husik hela ba povu Timor-Leste durante vizita iha Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024. Horiseik nia anunsia ona ba pároku sira hotu iha parókia, iha Arkidioseze Dili, atu iha parókia ida-idak, amu pároku bele organiza ho sarani sira misa ida dedika espesiál ba Amu Papa Francisco. Tanba ne'e husi Parókia Katedrál Dili, ami horikalan deside kedas atu foti oras ida-ne'e, tuku 5 ho balu, hodi selebra misa dedika espesiál ba Amu Papa Francisco, hamutuk ho sarani sira hotu, Parókia Katedrál Dili. Misa ida-ne'e ita dedika espesiál ba Amu Papa Francisco ne'ebé foin mate. Ita reza atu Maromak bele haraik prémiu moris rohan-laek nian ba nia. Liuliu, maski ita lakon ema ida, maibé ita hetan santu ida ne'ebé bele iha Maromak nia futar oin harohan nafatin ba ita. Papa Francisco hala'o vizita mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Durante vizita, Papa husik hela mensajen ba povu Timor-Leste sira hanesan kuidadu ho lafaek sira ne'ebé mak sei sobu kultura Timor-Leste, no husu joven sira atu halo barullu no mós tau matan ba labarik no ferik katuas sira. No ligadu ho falesimentu Papa Francisco ne'e, governu Timor-Leste dekreta ona lutu nasionál hahú iha loron 22 fulan Abríl to'o loron 28 fulan Abríl. Durante períodu lutu nasionál, bandeira nasionál tenke hasa'e to'o klaran de'it iha edifísiu públiku hotu, inklui embaixada, konsuladu no reprezentasaun sira seluk Estadu nian iha estranjeiru. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.